Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕнтыстджынӕй сыххӕст кодтой сӕ куыст Хуссар Ирыстоны. Гӕбӕраты Радион схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады миграцион управленийы кусджыты. Йӕ рухс ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн ирон театралон аивады. Абон Иры дзыллӕ фӕстаг хӕрзбон загъта адӕмон артисткӕ Гугкаты Эвелинӕйӕн. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕздыг литературон бынтӕ. Уӕллаг Ручъы хъӕуы цытджын уавӕры байгом Плиты Грисы цырт. Ныфс бавӕрӕн ис, интеграцион процесстӕ дарддӕр кӕй фидардӕр кӕндзысты, уымӕй, банысан кодта мидхъуыддӕгты министр Гӕбӕраты Родион хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады миграцион управленийы кусджытӕ нӕ республикӕйы сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй кӕй сыххӕст кодтой, стӕй дыууӕ бӕстӕты министрадты хсӕн официалон бастдзинӕдтӕ кӕй фидардӕр кӕнынц, уый тыххӕй уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Церемони уыд нӕ исӕн дӕр. Мидхъуыддӕгты министр Гӕбӕраты Родион фембӕлд Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады миграцийы фарстаты фӕдыл сӕйраг дирекцийы кусджытимӕ, кӕцытӕ сӕ командировкӕ Хуссар Ирыстоны кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ кодтой гӕххӕттытӕ исыны куыст ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ лӕвӕрдтой мидӕггагон уӕрӕсейаг паспорттӕ. Мидхъуыддӕгты министр бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ сын йӕ цӕст бауарзта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры архайды. Благодаря вам наши граждане своевременно получали свои документы, не выезжая за пределы республики. Еще раз вам большое спасибо. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады раз цы хӕстӕ ӕвӕрд ис, уыдоны ӕххӕст кӕнынӕн се ххуысы тыххӕй сӕ профессионализмы, стӕй Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты уагдӕтты хайӕдты хсӕн официалон бастдзинӕдтӕ кӕй фидардӕр кӕнынц, уый тыххӕй уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Служу России Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады миграцион управленийы кусджыты иннӕ къорд райсом ӕрӕвналдзӕн сӕ оперативон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Абон мидхъуыддӕгты министр Гӕбӕраты Родион фембӕлд Цӕгат Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты регистрацийы фӕдыл мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Анфиса Къандауроваимӕ, стӕй Уӕрӕсейы миграцион управленийы территориалон уагдӕтты минӕвӕрттимӕ. Фембӕлды ма хайад райстой министры хӕдивӕг Лалыты Геннади, Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты уагдӕтты иумиаг информацион-координацион центры директор Вячеслав Шепелев, мидхъуыддӕгты министрады паспортон ӕмӕ визӕйон службӕйы хайады сӕргълӕууӕг Джыккайты Сослан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Козаты Залинӕ. Фарсытӕ ӕруынаффӕ кодтой уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад райсыны куырдиӕтты организаци ӕмӕ уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг паспорттӕ дӕттыны фӕдыл актуалон фарстытыл. Геннадий Георгиевич практически каждую неделю с ними будет встречаться, я сам к ним буду приезжать. И думаю, что никаких сложностей, тем более вопросов со стороны там, граждан, ни теоретически, ни практически не может возникать. То есть даже не сомневаемся в уровне их профессионализма, в уровне их человечности. Фембӕлды рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд республикӕйы цӕрджытӕн паспортизацийы процессы абоны уавӕры анализ, афтӕ ма Хуссар Ирыстойнаг ӕмбӕстӕгтӕн уӕрӕсейаг паспорт райсыны фӕхуымӕтӕгдӕргонд процедурӕ спайда кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн иууыл ӕнцондӕр уавӕртӕ саразыны тыххӕй уӕлӕмхас мадзӕлтты нывӕзт. Гӕбӕраты Родион бузныг загъта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн процесс бӕрзонд ӕмвӕзадыл организаци кӕныны ӕмӕ архайдтыты эффективон координацийы тыххӕй ӕмӕ загъта, ныфсӕй кӕй ис дыууӕ бӕстӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты хсӕн интеграцион процесстӕ ноджы фӕарфдӕр кӕнынӕй. Ческъуты Регина, Бестауты Вида, Джиоты Александр, Рсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Политикон парти Иры фарн хайад райсдзӕн президентон ӕвзӕрстыты. Уый тыххӕй фехъусын чындӕуыд Централон ӕвзарӕн къамисмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй партийы уӕнгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц райсомы 8 июлы ӕвзӕрстыты агъоммӕ съезд ауадзынмӕ. Президенты бынатмӕ парти раразмӕ кодта йӕ лидер Цоциты Хохы. Афтӕ президенты бынатмӕ йӕ кандидатурӕ раразмӕ кодта парламенты депутат Козаты Олег дӕр. Инициативон къорды ӕмбырд уагъд ӕрцӕудзӕн ӕнудӕсӕм июлы. Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджы минӕвар Абхазы Астамур Кация ӕууӕнчы грамота радта республикӕйы президент Бадра Гумбайӕн. Абхазы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы рагӕй фӕстӕмӕ дӕр иу кӕнынц ӕфсымӕрон ахастытӕ, кӕцытӕн бындур ӕрӕвӕрдтой сӕ иумиаг хъысмӕт ӕмӕ бирӕазон хӕларадон ахастытӕ. Кӕцыдӕр банысан кодта, дыууӕ бӕстӕты хсӕн дарддӕр дӕр кӕй фидар кӕндзысты ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ ӕмахастытӕ. Йӕ рухс ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн Ирон театры историйы ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Абон хиуӕттӕ, ӕмкусджытӕ ӕмӕ йӕ курдиатӕн бирӕнымӕц табугӕнджытӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Ирыстоны адӕмон артисткӕ Гугкаты Эвелинӕйы. Уый йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта сценӕйӕн ӕмӕ бирӕ ирд фӕлгонцтӕй рухс кодта аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Артисткӕйӕн абон фӕстаг хӕрзбон загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл абон фӕстаг хӕрзбон загътой адӕмон артисткӕ Гугкаты Эвелинӕйӕн. Ардӕм ӕрбацыдысты йӕ аивадӕн табугӕнджытӕ, коллегӕтӕ ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ. Церемони ацыд хъынцъымы атмосферӕйы ӕнӕкӕрон къухӕмдзӕгъдимӕ, кӕцы ӕрбацӕуджытӕ фӕстаг хатт кад кодтой сӕ кумирӕн. Республикӕйы президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат тӕфӕрфӕсы ныхӕстӕ загъта артисткӕйы бинонтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕн. Сценӕйыл фенӕн уыд архивон кадртӕ, кӕцыты ӕвдыст цыдысты Куккаты Эвелинӕйы царды иуыл зӕрдылдарӕндӕр рольтӕ ӕмӕ уысмтӕ, кӕцытӕ ныууагътой ӕнӕферохгӕнгӕ фӕд театры историйы. Фыссӕг Чехойты Александр банысан кодта, абоны бон кӕй у актрисӕ не сценӕмӕкӕсджыты раз фӕстаг ралӕуд ӕмӕ ноджы иу фадат йе сфӕлдыстадон фӕндаг зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынӕн. Наш театр сегодня опять в трауре. Мы еще не оправились от того удара, который был нанесен, когда ушел из жизни и провожали недавно здесь Ксару Ванеева. И вот снова опять утрата, невосполнимая утрата. Ушла из жизни действительно яркий представитель той блестящей плеяды артистов, которые украшали всегда сцену нашего театра. Сегодня мы снова скорбим, и мы отдадим ей последние почести. Гугкаты Эвелинӕ ацыд у Хуссар Ирыстоны культурӕйӕн уӕззау зиан. Культурӕйы министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Мамиты Григори банысан кодта, уый канд зынгӕ актрисӕ нӕ уыд, фӕлӕ ма ӕнахуыр монон удыгъӕды хицау адӕймаг дӕр. Гугкаты Эвелинӕ бирӕ журӕн вӕчгӕн. Бӕргӕ имӕ фылдӕр куы бакуыстаин сценӕйыл дӕр, вӕччы фылдӕр райстаин фӕлтӕрджинад. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, куыд адӕймаг, афтӕ Эвелинӕ ӕмбал нӕ уыдис, куыд хистӕр адӕймаг, афтӕ уыдис нахуыр диссаг. Алыхатт дӕр йӕ хъуыды зыдта, ӕххуыс кодта кӕстӕртӕн, ныхасӕй хыл дӕр кодта, уайдзӕф дӕр-иу бакодта, фӕлӕ алыхатт дӕр-иу йӕ ныхас уыдис уӕздан, рӕсугъд, куыд мӕнӕ сӕгӕдӕр ирон рӕсугъд дзӕбӕх сылгоймаг, ахӕм. Республикӕ театралон ӕхсӕнад хъынцъым кӕны. Актрисӕ аивадӕн лӕггад кӕнынӕн цы дӕсгай азтӕ снывонд кодта, уыдон мысгӕ. Ӕрдӕгӕнусы дӕргъы уый хаста циндзинад, удӕнцой ӕмӕ адӕмы лыфтыдта уырнындзинад хуыздӕр фидӕныл. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Быценты Тиснара рауад Эвелинӕ Леонтийы чызджы ӕввахс хӕлар, мысйӕ куыд ӕцӕг патриот. Республикӕйы уӕззаудӕр азты Куккаты Эвелинӕ никуы ныууагъта сценӕ, йӕ аивадӕй адӕмы фарсмӕ лӕууыд ӕмӕ сын ӕххуыс кодта дуджы зындзинӕдтыл фӕуӕлахиз уӕвынӕн. Курдзынӕн куы рбабырстой мӕнмӕ театраг фӕхынджылӕг кодтой. Уӕд нын нӕ уыди бынат кӕм бакуыстаиккам, фӕлӕ ансамбль кӕм куыста раздӕр, уым сарӕзтам репетиционный точкӕтӕ. Эвелинӕ уыдис немӕ. Нӕ нӕм суг уыди, уазал, нӕ рухс уыди, ницымӕ. Эвелинӕ хӕдзарӕй газетӕй, журналӕй Театры алыварс фӕразхос кодтам, ӕй къӕцӕлтӕй бӕртӕбыл кодтам, ӕй арт скодтам песы. Мах-иу хъазгӕ кодтам, уый нын-иу арт кодта, бирӕ хатт нын хӕринаг дӕр сарӕзта. Мӕ архайдтам, цӕмӕй нӕхъӕн бон бакусӕм, уымӕн мӕ изӕры талынг уыди, уыди тынг ӕмбаргӕ, алкӕуыл дӕр аудыдта, алкӕй дӕр уарзта, алкӕй хъысмӕт дӕр ын уыди зынаргъ. Куккаты Эвелинӕ кӕронбӕттӕн роль уыд спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн-ы». Йӕ режиссер Дзуццаты Тамерлан. Уый банысан кодта, ацы инсценировкӕ нывонд кӕй ӕрцыд ирон историйы трагикон сыфтӕн ӕмӕ йын балхынцъ кодта йӕ ирд сфӕлдыстадон фӕндаг символикон ӕгъдауӕй. Уходит эпоха цивильной мести. Эпоха мхатовских артистов, которые приехали сюда в 1941 году, в 1961 году и держали основу всего театрального искусства. Бафыстой йӕ хӕс ӕмӕ сӕ дӕсӕз исталыты ӕмбӕлттӕн ӕмӕ се нӕрттивджынӕн уырдыги ӕмӕ махӕн рухс фӕбӕкамонджынӕн ардта. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег загъта, зӕгъгӕ, кӕд актрисӕ цардӕй ахицӕн, уӕддӕр йӕ гениалон рольтӕ ӕнустӕм баззайдысты театралон аивады сыгъзӕрин фонды. Коллективы номӕй, мӕхи номӕй сымахӕн уе ппӕтӕн дӕр бузныг. Спектакль куы вӕййы, уӕд афтӕ фӕдзурын: бузныг уын, абон нӕ хорз изӕр махимӕ кӕй адих кодтат. Абон та уын бузныг, мӕ абон нӕ зындзинады фарсмӕ ӕрбалӕудыстут, мӕ ацы сахаттӕ немӕ дих кӕнут. Веринӕ та рухсаг уӕд, цымӕртӕм бацӕуӕм, дзӕнӕты бадӕд. Махӕн бузныг. Бинонтӕ райстой бирӕнымӕц тӕфӕрфӕсы телеграммӕтӕ. Адӕмон артисткӕ Гугкаты Эвелинӕн фӕстаг хӕрзбон дзырдтой дӕргъвӕтин стыр къухӕмдзӕгъдимӕ, кӕцы сси йӕ курдиаты ӕнӕкӕрон бузныджы символ. Адӕмон артисткӕйӕ цардӕй ахицӕн цыппӕрдӕсӕм июлы 87 аздзыдӕй. Фыссӕджы номы сынусон кӕнын ӕмӕ йын ӕмбӕлон ӕгъдауӕй скад кӕнын, уый нысанӕн йӕ райгуырӕн къуым Уӕллаг Ручъы хъӕуы абон цытджын уавӕры байгом ирон литературӕйы классик Плиты Грисы цырт. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ирыстоны зынгӕ фыссӕг, драматург, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт Плиты Гришӕн Дзауы районы Уӕллаг Рукъы хъӕуы байгом ӕрцыд цырт. Мадзал ӕрӕмбырд кодта Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны интеллигенцийы ӕмӕ ӕхсӕнады уӕнгты, Саратов ӕмӕ Волгограды ирон диаспораты делегацитӕ, стӕй поэты бинонтӕ ӕмӕ хӕлӕртты. Ӕхсӕнадон архайӕг Челехсаты Хъазбег бузныджы ныхӕстӕ загъта фыссӕджы номӕн кад кӕнынмӕ чидӕриддӕр ӕрбацыд, уыдонӕн ӕмӕ ӕрдзырдта Гриш Дзамболаты фырты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъта меценаттӕ, ӕфсымӕртӕ Хуыгаты Ростик ӕмӕ Ирбегӕн, кӕцытӕ ӕххуысӕй бантыст цырт саразын ӕмӕ йӕ сӕвӕрын. Ӕмӕ ма зӕгъын, шы ма дӕ бафӕндид терын саразай, мӕ мын шы загъта изӕгъуты. Эх, тӕхуды мӕ дам, Ресы хохмӕ куы скӕсин, Ресы хохмӕ. Тынг домастон. Гриш авдазы дӕсыди ардыгӕй, авдазион гамсарди стӕлӕ астӕуккаг рукъе йӕ хӕдзары пырхӕнтӕ дӕр систа, нырма уым сты. Плиты мыггаджы советы номӕй раныхас кодта Плиты Хаджи. Бузныг загъта номдзыд поэты ном сӕнусон кӕныныл чидӕриддӕр архайдта, уыдонӕн. Ам фӕндагыл цӕудзысты адӕм, арфӕ кӕндзысты йе скӕнӕг лӕгӕн. Мӕ Хуыцау арфӕгӕнӕг уӕд хорздзинӕдты мидӕг. Уе ппӕт цӕрӕнбон сабирӕ скӕнӕд. Ахӕм гуырдтӕ хъуамӕ алы ирон хӕдзары дӕр гуыра. Грисы хуызӕттӕ, Иссӕйы хуызӕттӕ, Уасойы хуызӕттӕ, ма ахӕм куытӕ, ма дзы хъуамӕ гуырой ӕмӕ рӕзгӕ дӕр кӕной. Ма уӕд нӕ фидар уыдзӕни фидар ӕмӕ тыхджын. Официалон хайы фӕстӕ уагъд ӕрцыд цырт байгом кӕныны цытджын церемони, кӕцыйы хайад райстой Плиты Хаджи ӕмӕ меценат Хуыгаты Ростик. Дзӕнӕты бад Бюсты автор у скульптор Плиты Владимир. Ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр бюст саразын, постамент сывӕрын, стӕй фӕзуат хӕрзарӕзтад кӕныны ӕрмӕджытӕ самал кӕнын сӕхимӕ райстой Хуыгаты ӕфсымӕртӕ. Хуыгаты Ростик ӕрӕмбырдуӕвджыты раз дзургӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Плиты Гриш уыд ирон интеллигенцийы зынгӕдӕр архайджытӕй иу. Плиты Грис уый нӕу, уый у иууылдӕр мах алкӕй дӕр. Ӕмӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ исты фӕд ныууадза сӕрды. Ӕмӕ мӕнӕ раст загъта хистӕр, мӕхӕдӕг дӕр ауылты куы ссӕуон, уӕд ӕй зонджын, хорз у мӕ мын ӕви уӕддӕр бантысти. Мӕ мӕнӕн ме фсымӕримӕ, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Ирбег. Плиты Грисы сфӕлдыстады ирдӕй зыны хӕсты темӕ. Йӕ лирикӕйы уый стыр хъусдард здӕхта хъӕбатырдзинад, хӕстон ӕфсымӕрдзинад, стӕй фронты ӕмбӕлтты фесӕфтмӕ. Грисы журинӕгтӕ тынг бирӕ, тынг диссаджы адӕймаг уыди. Ӕз дӕр ма бафтыдтӕн Нафийы къухтӕм чысыл, ӕмӕ-иу афтӕ дзырдта, зӕгъгӕ, ирон адӕмы историон фарстытӕй мӕнмӕ уыйас ма дӕттут, Грисмӕ сӕ дӕттут, ӕз Грисы фарсмӕ уыцы хъуыддаджы рыг дӕр нӕ калын, рыг та куы нӕ калдта. Мыггаджы минӕвар Плиты Вячеслав бакаст Грисы хъӕбулы хъӕбулты бузынджы фыстӕг. Мадзалы иннӕ уазджытӕ дӕр ӕрымысыдысты поэт-фронтовикы. Плиты Грисы ном хӕссынц Цхинвал ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ, афтӕ ма Октябрьскӕйы хъӕуы библиотекӕ ӕмӕ культурӕйы галуан. Уымӕй дарддӕр ма Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр студенттӕн лӕвӕрд цӕуы йӕ номыл стипенди. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны хайад исытӕ цыртдзӕвӕны раз сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Тыбылты Эльвирӕ, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хорз фадат низӕй фервӕзынӕн. 100 рынчынӕй фылдӕр абон райстой ӕмбӕлон консультаци зындгонд ортопед-травматолог Алан Шадянӕй. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ медицинон бӕлвырдгӕнӕныл ӕнцойгӕнгӕ иууыл уӕззаудӕр рынчынтӕн хос цӕудзӕн Мӕскуыйы клиникӕйы ӕнӕаргъӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Алина Елфимова. Бирӕпрофилон медицинон центры къӕлидорты абон сты ӕнахуыр сабыр. Сӕ радмӕ фӕразон ӕнхъӕлмӕ кӕсын дӕсгай адӕймӕгтӕ кӕстӕрӕй хистӕрмӕ. Сӕ къухты сты рентгены нывтӕ, сӕ цӕстыты та кӕдӕй-уӕдӕй сӕ низӕй фервӕзыны стыр ныфс. Консультацитӕ уадзы не мзӕххон зындгонд уӕрӕсейаг ортопед-травматолог Алан Шадян. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы рауагъдон ацы дохтырӕн ис 12 азы практикӕ бӕстӕйы раззагдӕр федералон центрты. Вот там смешил. Больно, больно. Ой, больно. Так усиливается? Больно. Больно. Медицинон историйы лӕмбынӕг сахуыр кӕнын, нывты анализ ӕмӕ оптималон уынаффӕтӕ агурын. Консультациты сӕйраг фӕстиуӕг у бӕрзонд технологион операцитӕм кандидатты ӕвзарын. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ ӕххуыс конд цӕудзӕн ӕнӕаргъӕй. Суть консультации, вот консультативного приема в том, что в федеральных центрах очень большие очереди. Нам в этом году наша клиника, мы вчера работали в частной клинике, выделили очень много квот, то есть мы не ограничены в квотах никак, то есть сколько мы можем взять, столько и будем делать, и они дали квоты для регионов. Чуть-чуть, наверное, маршрутизация будет пациентов чуть-чуть затруднена, потому что там это все должно делать через Северную Осетию. Потому что мы не регион, мы как бы отдельная республика. Может быть, когда-то нам тоже дадут и для Южной Осетии, тогда будет очень легко это все делать. Но свой порядок как бы пациентам объясняю. Очень многим, конечно, нужно хирургическое лечение. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчынтӕн сӕ фылдӕр ӕрбацӕуынц уӕззау диагнозтимӕ: артрозы уӕззау формӕтӕ, къӕхты зӕвӕтты деформаци ӕмӕ ӕндӕртӕ. Амалы дуары фӕстӕ дӕр ис йӕхи истори. Вчера было 28 человек, хотя по записи там было намного меньше. По приему тоже, в принципе, мы планировали одно время, но пришлось за рамки выходить и до, и после, то есть расширенный был прием. Много пациентов с ортопедической патологией, очень много, все в основном очень запущенные. Многие уже знают, как это делается, и проходили, там, оперировались в федеральных центрах, это во Вредено, в СИТО. То есть уже с одной стороны проведена операция по замена сустава, уже следующий сустав. В основном, конечно, приходит, вот сегодня, наверное, большую часть приема были пациенты с коксартрозами, выраженными коксартрозами, с ограничениями, с болями. Много пациентов, которые в начальных стадиях, которые надо просто поддерживать. Бирӕтӕн абоны фембӕлд дохтыримӕ ӕрмӕст медицинон консультаци нӕу, фӕлӕ ӕцӕг фадат ногӕй ӕнӕрыст цард райдайынӕн. Алина Альфимова, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Национ культурӕ, истори ӕмӕ ӕвзагзонынады не мбӕстӕгты зонындзинӕдтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Уый нысанӕн радон рухстауӕн мадзал уагъд ӕрцыд республикон библиотекӕйы. Профессор Дзиццойты Юрий ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бакаст лекци хицӕн темӕты фӕдыл. Банысан кӕнын хъӕуы ахӕм фембӕлдтытӕ стыр цымыдис кӕй сӕвзӕрын кодтой фӕсивӕдмӕ дӕр ӕмӕ ахъаз сты нӕ адӕмы культурон бынтимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн. Анахарсисы номыл республикон национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Ирыстоны историон-культурон бынты фӕдыл рухстауӕн циклӕй радон мадзал. Проекты организатортӕ сты Ирон артдзӕст, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаджы кафедрӕ ӕмӕ национ библиотекӕ. Циклы нысан у республикӕйы цӕрджыты зонындзинӕдтӕ арфдӕр кӕнын ирон культурӕ, истори ӕмӕ ӕвзаджы фадгуыты. Ӕппӕт сӕрӕй бакастӕн лекци Аланты сӕйраг горӕт Ӕлдары хъӕуӕфтӕ хуындис, уый. Мӕн амӕй размӕ лекци уыдис Алгъуызы кадӕджы тыххӕй, куыд историон цыртдзӕвӕн, куыд аивадон уацмыс афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд историон. Абон та нӕ ныхас Сарудженис мӕнӕ хъусджытӕн сӕхи куырдиатмӕ гӕсгӕ Нарты кадджытӕ Амираниани гуырдзиаг эпос, Даредзанты кадджытӕ ӕмӕ Абхазмӕ Абырскилы кадджытӕ. Уыдон абарст кӕрӕдзиуыл ӕмӕ джы савӕр хатджӕгтӕ исаразӕн уыцы абарстӕй. Ауылдженис. Дуӕрттӕ гом сты, хгӕд не сты, кӕй фӕнды, уымӕн йӕ бон у ӕрбацӕуа бынтон сӕрибарӕй. Ӕмӕ байхъусӕм. Ацы мадзӕлтты фӕлгӕтты хайадисджытӕн сӕ бон у ирон историйы сӕйрагдӕр этаптимӕ базонгӕ уӕвын. Ахуыргонд уӕлдай хъусдард аздӕхта Нарты кадджытӕ Гуырдзыстоны эпос Амираниани, Даредзанты эпос ӕмӕ Абхазы фольклор кӕрӕдзиимӕ куыд баст сты, уыцы фарстытӕм. Лекцийы рӕстӕджы анализгонд ӕрцыдысты Нарты кадджытӕн гуырдзиаг ӕмӕ Абхазы эпостӕн цы сӕйраг сюжетон хъуыдытӕ ис, уыдон. Профессор ӕрдзырдта хъайтарты фӕлгонцты мифологон нывтыл. Уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцыд иудзинӕдтӕ ӕмӕ хицӕндзинӕдтӕм, историон ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнынмӕ. Абаргӕ анализ фадат радта арфдӕр базонын алкӕцы эпосы уникалондзинад дӕр. Аудитори активонӕй хайад иста дискуссийы, лӕвӕрдтой фарстытӕ, лекцийы фӕдыл дзырдтой сӕ хъуыдытӕ. Лекци стыр цымыдис сывзӕрын кодта специалисттӕм, студенттӕм ӕмӕ Кавказы адӕмты мифологи ӕмӕ фольклормӕ йӕ хъус чи дары, уыдонмӕ. Дзиццойты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы рухстауӕн цикл дарддӕр уагъд цӕудзӕн. Радон лекци уыдзӕн Нарты кадджытыл ӕввахс рӕстӕджы. Иннӕ хатт, ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджытӕ уыдзӕнис лекци. Ахӕм программӕ нын нӕй сӕрмагонд программӕ, фӕлӕ мах, ома мах мӕнӕ чи рӕмбырд иранымадтонцӕ, мах фӕнды, цӕмӕй хъусджытӕн сӕхи курдиаттӕм гӕсгӕ цы сӕ фӕнды фехъусын, цы сӕ фӕнды базонын, ӕмӕ гӕсгӕ цыдӕр тематикӕ бацӕттӕ кӕнон, цыдӕр лекцитӕ, цыдӕртӕ сӕхӕдӕг цӕттӕ кӕнын. Чи зоны, мӕн дӕр искӕй дӕр фӕхоной. Сӕрмагонд программӕджы нӕй, фӕлӕ йӕ сӕйраг фӕлгӕттӕ сты ирон литературӕ, ирон ӕвзаг, ирон фольклор, ирон адӕмы истори ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕлдай ӕхсызгон у лекцитӕм бирӕ фӕсивӕд кӕй цӕуы, уый та ууыл дзурӕг у, мӕ рӕзгӕ фӕлтӕры кӕй фӕнды базонын ӕмӕ раиртасын нӕ адӕмы культурон бынтӕ ӕмӕ сӕ роль нырыккон дунейы. Джиоты Оксана Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕппӕтадӕмон турниры мас-рестлингӕй не мбӕстаг Козаты Андрей равдыста стыр профессионализм. Уый дунейы тыхджындӕр спортсменты хсӕн бацахста дыккаг призон бынат. Йӕ хъомылгӕнинаджы архайдӕй райгондӕй баззад тренер дӕр ӕмӕ банысан кодта, спортсмен ныр та йӕхи кӕй цӕттӕ кӕндзӕн Стъараполы уагъдцӕуӕг ерыстӕм. Уӕлахиздзауӕн раарфӕ кодта науӕдзхӕссӕг Отаты Аленӕ дӕр. Хуссар-Ирыстойнаг спортсмен Козаты Андрей ӕнтыстджынӕй архайдта мас-рестлингӕй ӕхсӕнадӕмон турнир Иудзинады Кубок-ы. 105 килограммы уӕзы нӕ спортсмен равдыста иттӕг хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ рамбылдта ӕвзист майдан. Ерыстӕ уагъд цыдысты Мӕскуыйы ӕнӕолимпиаг спорты ӕхсӕзӕм фестивалы фӕлгӕтты ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтой дунейы тыхджындӕр спортсментӕ. Январы мыггӕгты хсӕн уыдис Ошы спортӕй. Ӕджы взӕр нӕ равдыстон, нӕ равдыстон мӕхимӕ. Спредлогат кодтой, цӕмӕй уым дӕр хайад райсом. Мӕ ахъуыдытӕ кодтон, мӕ фӕндыди семӕхтӕ дӕр спортӕй заниматься кӕнын. Мӕ ме мбӕлттӕ дӕр мемӕ дрейф кодтой ам Габатты сӕрмӕ, мӕ Хъӕцмӕзты Ибрагим. Фӕкастысты мӕ. Мӕ весовой категорийы фонджӕ Инджыз мӕн ма тренировка кӕн, оши спортай, фӕлӕ джумта уыдис уже профи, ну профессионалтӕ шы фӕлӕ джахсадта лӕппут. Ӕртӕ омтест ис рамбулын, фӕлӕ фӕстагмӕ кӕй мӕн чаттам, уыддӕр тыхджын дис, фӕлӕ афтӕ куыддӕр мӕ техника, техника жӕхъӕ, нӕ афтӕ гыццыл, фӕлӕ взӕр нӕ равдыстон. Андрей ма архайы самбойӕ дӕр. Турнир цыд ВДНХ-йы ӕмӕ 3 боны дӕргъы рухс кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕдзӕугӕ тохтӕй, шоу-программӕтӕй. Со счетом 2-1 победу одержал Андрей Казаев. Андрей, Андрей. Фестиваль ныр уагъд ӕрцыд фӕндзӕм хатт ӕрвылаз дӕр ӕрбамбырд кӕны профессионалон спортсменты активон цардуарзджыты ӕмӕ нырыккон спорты рӕзтмӕ йӕ цӕст чи дары, уыдоны се ппӕты дӕр. Уый ссис фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ног спорты хуызтӕ базоныны бынат. Козаты Андрейӕн йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыд йӕ тренер ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, балцы организаци кӕнынӕн чидӕриддӕр баххуыс кодта, уыдонӕн. Фыццаг хатт сӕхи ӕвдыстой. Уыдон ма афтӕ кастис мӕ Андрей йӕхи бирӕ кӕмдӕрты равдыста, миртӕ рамбылдта, фӕлӕ куы базыдтой мӕ нӕма никуы участвовать кодта, мӕнӕ фыццаг хатт ӕм йӕхи равдыста, уӕд сӕм тынг диссаг фӕкастис мӕ загътой, айдам мӕнӕ уже мировой уровень у мӕ. Ам нын поддержка радтой ардыгӕй, уырдӕм нӕ фӕтыхстыстӕм, ирӕттӕ нӕ фарсмӕ уыдысты мӕ. Иуджы уыдис Хуыбиаты Альберт, кӕсынӕн алы возможный поддержка дӕр радта. Афтӕ ма Зита Григорьевна дӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ дӕр нӕм тынг фӕкастис. Ӕмӕ Гасситы Суслан. Андрей йӕхӕдӕг дӕр райгонд у йӕ фӕстиуӕгӕй ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр аразы фидӕны плӕнттӕ. Йӕ зӕрды ис ӕрмӕст йӕ карьерӕ адарддӕр кӕнын нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы мас-рестлингы рӕзтӕн активонӕй ӕххуыс кӕнын дӕр. Спортсмен ныридӕгӕн йӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдта радон ерыстӕм, кӕцытӕ ацӕудзысты Стъараполы. Оттаты Алена, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ-асӕст къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ-асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2-3, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ-асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 2 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзат хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.